Чайғыда чон чазы арығ-тайғаларзар удаа чӧредір. Кем-де чистек миске тирерге сыхча, пірезі чир-чайаан хойнында олаңай тынанарға хынадыр. Че мындағ орыннарда харчыхтар хорға сағылчалар. Аалда, городта даа оларға ызыртхан улус учурапча. Итке чабызын парчатхан пу хурт-хоостар марттаң октябрьға теере хайынчалар. Иди пу часхы-чайғы тус аразына пістің республикада ла харчыхха ызыртхан 3441 кізі санға алылған. Оларның аразында 728 пала. Асхыс аймаанда прай 204 кізі, Таштып аймаанда 162, а Паза городта 493 чуртағҷы имнег туразынзар айланған. Кем-де чапсын парчатхан хурт-хоосты позы сығара тартып ағылча, пірезіне имҷілер полысчалар. Ирткен неделяда 60 кізі ызырт салған Пазада, 78 кізі ызырт салған Асхыс аймағында, и ол сан тӱспинче. Кӧбізі кізі харчыхтаң ам хорыхча, потому что клещевой энцефалит, ниме, ағырығ сығыс парча, и, ниме, кӧбізі имнег туразынзар айланчалар. Айланминчатхан кізілер, сағынчам, единичный, пір-ікі ле полар. Специалисттер танығларынаң харчыхтар ізіг кӱннерде тың на пілдіртпинчелер. Че чуут паза сӱреен кӱннерде ӧткін хайынчалар. Оларның аразында ағырығ таратчатханнар учурапча. Иди пӱӱл республикада 12 кізі харчых энцефалидін хаптырған, 10 кізіде Сибирьдегі тиф, 27 чуртағҷыда боррелиоз ағырығлар табылғаннар. Таныхтирға кирек, харчыхха ызыртхан улуғ-кічіглер имнег туразынзар айланза, сах андох сыныхтағлар апарылча, кирек полза, имнер турғызылча. Иң не пурнада тузында, харчыхха ызыртхан соонаң тузында имнег туразынзар айланарға, ниме, тайғазар сыхчатса чистектеп, ниме, пу всякий спрейлер алып аларға, ниме, клещтең тоғыр, ниме, олар тоже кӧнмес полысчалар. И, ниме, тонанып аларға, чтоб харчых кірлеп парбаан. А тайғадаң килзе, удур-тӧдір маңат, ниме, кӧрібізерге, харчых пар ба, чапсынған ма, чох па. Тайғада пасха даа хорғыстар пол парча. Ирткен неделяда Писхамҷа аалның имнег туразынзар абаа ызыртхан кізі айланған. Ағаа кирек вакцина турғызылған, ам ол имненче.